Fadi Haidara, i saama, i saama. Sana Bayro. Thank you, thank you. Yankuba, Yankuba Khadija Silla, Silla Faba Mere Sawma. Aljaañ. Alaaji Jadama, i saama, Ñoomi Gasama. Gasama, i saama. Demba Mamori, Musa Dabo. Dabo, Dabo Jula jee kontoŋ. Ŋa ɲiŋ dii n na ɲancoolu la, UDP ɲancoolu. Ka a daamuta n faŋo faabaa la. Pa Amadou Sane, Sane Barama Balinfiŋ. Ibrahima Sane ɲancoo. Ɲancoo, ŋa i kontoŋ France. Jenaba Jallo, Seku Drame, n na brother, i saama, i saama. I sawma, somandaa be ɲaadii? Drame Santa Fara, Aji Fati. Fati Haidara, ŋa i kontoŋ. Niŋ hakkiloo bulata kooriŋolu la, m be n faa la Sonko kontoŋ na, Finland. Aniŋ n na honorable Yaya Sanyang. Latrikunda Sabiji. Ŋa i kontoŋ baake. I niŋ i la jalibaa. Wandifa, Koli Sidibe. Ŋa i kontoŋ Sana Bayro. Nice music, Kabu Nyancho. I love kora. That's my culture. Mora Mami. Jaaraama, aan kadi jaaraama, mino salmini ma bete. My own secretary, Mamadi Ba. Mamadi Ba Darame, Darame Santam Fara, Darame Mori. Atolu le ye a bee soto. Sane niŋ Maneelu, ŋa Baya la Sane kontoŋ. Ka duwaa a la futuwo la, fo Ala si a ke futuu kende baa ti. Banfa Touré. Banfa Tanki, you are also welcome. Maije. Maije, thank you, thank you. Mala gena buga. Lamin Kuyate. N be Abubakar Sane kontoŋ na Musabbik. Wolu bee mu UDP la jata baalu le ti. N be Keba Lansane kontoŋ na UK, a niŋ a la family moolu. Ɲancoo le mu de. Bari a ka munta ko a lafita ka ke tubaabu ɲancoo le ti de. Keba la, niŋ i lafita ke la tubaabu ɲancoo ti, i ye a fo n ye. Ye, Mamadi. Mamadi ko, a ko Sane kundankoolu domoroo doroŋ. Bari i ye a miira wolu te NPP Sane kundankoolu le ti, fo Abu Sane ɲolu. Bari ntolu la UDP Sane kundankoolu, wolu mu jatoolu le ti de. Fo Abu Sane, NPP koolu la ɲancoolu, wolu domoroo doroŋ, i maŋ a je a konoo be ɲaameŋ. Lamin Kamara. Lamin Kamara, ŋa i kontoŋ. I maŋ a je ntolu la UDP ɲancoolu maŋ bori. Ntolu te bori la de, jaa. That's my lovely brother, Wali Junior. Wali Junior, nte le ŋa ali over kanu. Ŋa ɲoo kanu bankoo la kuwo kaŋ, Alamaa Ala ye m bee joo, a ye n kanta, surtout fondinkewolu, atolu mennu be wula la. Wandiyaa maŋ diyaa, wandiyaa maŋ diyaa, Ala mu Ala ye ali sutura jee. Ali taata ɲinindiroo meŋ na, Ala mu Ala si a dii ali la. Niŋ ali be bo la jee, ali kana feŋ tu kooma niŋ a maŋ ke funtuŋ kuruŋo le ti. Wali Junior, we are so proud of you, the people of Wolle. We have a son, we can always put our hand on our chest. A bota ntolu le yaa, Wali Junior bota ntolu le yaa. It's great thing. Wo le ye a tinna i ko niŋ wuluulaa je siloo kaŋ, i si a kontoŋ, a be diŋo meŋ wuluu la, i maŋ a loŋ a be jumaa le nafaa la saama. Aji Sise, Sise Mandi Moori, ŋa i kontoŋ, ali bisimillahi. Samaya Saɲaŋ, Saɲaŋ Kori, ŋa i kontoŋ. Kalilu Jaabi, Jaabi Gasama. I sawma, i sawma, i sawma, somandaa be ɲaadii? Bituŋ, assalamu alaikum, m baadiŋolu. M be ali bee kontoŋ na, m be looriŋ ali la bundaa daa la, m be ali kiliŋ kiliŋ kontoŋ na. Ansu Siŋaate, ŋa i fanaŋ kontoŋ, Siŋaate Jula. M be looriŋ ali la bundaa daa la, m be a fo la ali bee ko, assalamu alaikum, ka ali kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi ali la looɲaa la, ali be miŋ ke kaŋ ali la bankoo ye. Iboy Cissé, Maat Joob, Joob Juba, nuyu naa la, nuyu naa la bu baax a baax a baax a baax. Ka ali bee tentu, ka ali jayi, ali la waatoolu la detoo kamma ɲaa wo ɲaa, ali ka finti, ali ka naa ka i lamoyi n na faniyandiŋolu la, ali si kendoolu tomboŋ jee, meŋ maŋ kendeyaa, ali si a loŋ ko wo maŋ ke n na ŋaniyoo ti. Bari n na ŋaniyoo meŋ ti doroŋ, wo le mu ŋa a bee fo a ye beteyaa. Bari fo kuma wo kuma fo luŋ ne be a la. Kuma wo kuma fanaŋ saata luŋ ne be a la. Woto ka ali bee bisimillaahi once again, moolu bee be jiibeeroo la ɲiŋ temboo la. Moolu bee be naa jiibeeroo la, ŋa ali fanalu kontoŋ waatoo la detoo kamma, ka ali tentu, ka ali jayi, ali maŋ tara jiibeeroo la ɲiŋ temboo la, bari n ka naa je le after the program, n ka moo jamaa le je miŋ ye a loŋ ko i ka naa jiibeeroo la. M be a fo la doroŋ, alhamdulillahi rabbil alamina, hadamadiŋo si Ala tentu, Mansa Baa, Mansa Kallankee, meŋ ye i daa, a ye i naa daa, a ye i baabaa daa, a be responsible liŋ i la duniyaa kuwo bee la. Mansoo miŋ ye a loŋ ko a nene te i ɲininkaa la luwaasi la, a nene te i ɲininkaa la any cash payment la, ate le ka n so foɲoo la, a ka n so tiloo la, a ka n so jaata kendeyaa la, a ka n so siimaayaa la, a ye a la karafari feŋolu tu n buloo kono, taa niŋ naa be sooneyaariŋ n buloo kono. Woto Mansoo, Mansa Baa, Mansa Kallankee, fo n si a tentu doroŋ waati wo waati, aniŋ a la kiilaa sallallahu alaihi wasallam. N toomaa Tida, Tida Jaka Minte, ŋa i sawma, ŋa i sawma toomaa. You are welcome, welcome, welcome. Niŋ ŋa kiilaa, Ala niŋ a la kiilaa sallallahu alaihi wasallam tentu, m be n na wuluulaalu tentu la. I te n fee ɲaa wo ɲaa duniyaa jaŋ. Bari m be duwaa la i ye suutoo niŋ tiloo, i be daameŋ na, fo Mansa Tallaa si a la neemoo jamaa jamaa jindi i kaŋ, i niŋ saawante furee toomaalu. I ye wuluulaa doolu mennu fanaŋ tu kooma jaŋ, Ala ye sii jambaa dii wolu la, ka jaata kendeyaa dii i la, niŋ i bee la, i la dimbaayaalu mennu fanaŋ tu, i la baluuɲaa, i la kuluuɲaa, Ala Mansa Tallaa ye m maakoyi, a ye a bee sooneyandi m bulu, fo m maluriŋ kani, maluriŋ tara jee siniŋ. M baadiŋolu, niŋ m bota wo to, m be n na president baa kontoŋ na, His Excellency Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Darboe Jula, ŋa i kontoŋ, Pipeline, ŋa i kontoŋ, Kotu, ŋa i kontoŋ, i niŋ i la dimbaayaalu bee, aniŋ i la executive olu politikoo kono, ŋa i bee kontoŋ. M be m baamaa kontoŋ na miŋ keta Aji Yam Secka ti. Anti Yam, nuyu naa la moom, di la sant, di la gërëm, di la ndamoo saa yu nekk rek. Li nga def fii, ay waay, ñi dañoo jéem rek, waaye kenn mënu ko. Dafa yàgga. Ba pare lu yàgga dëgg mu ngi si. Loolu moo tax li ngeen def rek, dañ koo jéem a def, waaye duñ ko mun. Kon di la ñaanal saay su nekk, yow ak Anti Yaamu Ndaw Yaabo. Yéen moom, foog ñu continuer rek di leen ñaanal pour Yàlla may leen fan bu gudda ak wér-gu-yaram. M be UDP la executive olu bee kontoŋ na. Ali la katoo wo le ye n futandi bii tiloo to. Ali la sawaroo wo le ye n futandi bii tiloo to. Ali la bankoo kanoo wo le ye n futandi bii tiloo to. Kele wo kele ye a je, moo doolu le ka a ɲaatonkayaa. Bari wolu mennu ka keloo ɲaatonkayaa, niŋ wolu bambanta keloo ka taa le. Bari mennu be front line, niŋ wolu balanta doroŋ, or niŋ wolu yogoyogota doroŋ, keloo be muru la kooma le. Bari Gambia, keloo meeta, keloo meeta, keloo meeta, a ye hakkiloo bulandi n na kee kende baa la, Honorable Ibrahima Diba. Last week ɲonto ŋa a la audio doo lamoyi, I cry. A ye denkiloo laa jee, I cry. A la diyaamoolu dunta n na baake. Bari wo tumoo le faŋo n lafita naa la pour ka programmoo ke. Bari buloolu be deteriŋ. Buloolu be deteriŋ kowandi kumoo. Kuwolu be siyaariŋ. Bankoo bii moo bee le ka bori. Ntolu fanalu be Europe le saayiŋ. Ŋa bori le suutoo, ŋa bori tilibuloo. Kuwolu maŋ sooneyaa fereŋ. Ŋa a miira bii le doroŋ n maŋ weekendoo taa, n ko bii ɲiŋ weekendoo wo ka n batu ŋa n laa domandiŋ, ŋa n foɲondi. Tombi nuŋ m be siloo kaŋ. Bari anyway, a bee mu kayiroo le ti. Ala Mansa Tallaa ye n sojaata kendeyaa la doroŋ. Honorable Ibrahima Dibba la wo audio, ŋa a miira UDP n ka jamaa le ye a lamoyi ka taa senta forumolu bee le kono. A ye n baloo faa, bari wo le fanaŋ mu tooɲaa ti. Hadamadiŋo de, i ye wo bataa taa, saama a ye saata, wo le fisiyaata. I ye soŋ kuu la, meŋ ye a loŋ ko siniŋ, maloo dammaa le be jee. Kaatuŋ ite baluu ke la moo nene maŋ meŋ ke. Ite feŋ siti la moo nene maŋ meŋ siti. Ite feŋ domo la moo nene maŋ meŋ domo. Ite kuu ke la moo nene maŋ kuu ke. I ye sotoo ke ɲaa wo ɲaa, i ko doo le ye sotoo ke i ti. Bari i foota ɲaa wo ɲaa, i fanaŋ foota moo doo le ti. Bari bunkoolu ko, wo fanaŋ mu too le ti. Thank you, greeted from Germany. Ŋa ali bee kontoŋ jee, Alassana Koli. Ŋa i kontoŋ baake. Aniŋ jumaa? Kele Jawaro. Kele Jawaro. Kele Jawaro bituŋ m be ali nooma. Gambia felenta siŋta. Woto niŋ ŋa n na wo kunu kumbaalu kontoŋ, bankoo dinkendoolu kontoŋ, mennu ye i la entire baluwo bee ke Gambia la keloo ti, ka Gambia sabatindi siloo kaŋ, n na duwaa be ali yeŋ. Kuu wo kuu niŋ ntelu si ali ke noo a ti, m be ali ke la a ti le. Bari buuɲaa niŋ horomoo meŋ be hadamadiŋo bulu puru ka a dii, ŋa wo dii ali la le fo a banta daameŋ na fereŋ. Aduŋ history be a saata la le, because ntolu fanalu maŋ ke moo ti i ye a saata mennu ye, ntolu ŋa a je le. Ŋa ali je le, ŋa ali la dookuwolu je. M be n faŋo kotomaa kontoŋ na, m be m baa Tambadou Lamin. Bro, ŋa i kontoŋ baake, m be i sawuma la, i niŋ i la dimbaayaalu bee. Ka i tentu baake, ka i jayi. Ka a fo i ye waati wo waati doroŋ, ntolu ka n sisoo konkoŋ i la kuwo la le. I baadiŋo, niŋ i ye a je kuu kendoo to, fo i si a maakoyi jee. Woto a baraka, m be duwaa le for making all of us proud. A ko Sihu Gassama, greeting from Togo. Our URR. Thank you, thank you, Sigu. Sama, sa. Annaka moko, ko Tora Sunta. Thank you, Mohamed Kamaso, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali bee bisimillahi. Baadiŋolu, niŋ ŋa n na wo Alpha Bal kontoŋ ka i tentu ka i jayi. N si naa duŋ topikoo faŋo kono. Kaatu niŋ n ko m be moolu bee kontoŋ na jaŋ, bituŋ n na programme bee bi naa ke la kontondiroo le ti. Aduŋ n faamata diyaamoo la, kuu kummaa baa le be n bulu miŋ ye a loŋ ko n fanaŋ lafita ka hakkilindiŋo lafaa hakkilimaalu la diyaamoolu kaŋ. Ŋa i tenteŋ. N na ŋaniyoo mu meŋ ti doroŋ wo le mu Gambia kendoo ti. N wulita wo le la, n ka diyaamu wo le la, n ka taamandiroo ke wo le la, feŋ feŋ n na miiraroo bee be ke kaŋ muŋ ne ti, wo le mu ko Gambia fanaŋ be ke noo la Gambia kendoo ti ɲaadii le. Bayiri, hani ntolu doolu la taamoolu maŋ siyaa. Bari n ka taa n na dendeŋ na bankoolu mennu kaŋ, ŋa a je le wo bankoolu be develop kaŋ ɲaameŋ na. N ka i la siloolu je le, n ka a je le fanaŋ businessoolu be jee ɲaameŋ na. N ka i la, comme like, i la dinkiraalu je le, i faŋolu be steering daameŋ na. Ŋa wolu bee je le, niŋ a naata fanaŋ jaata kendeyaa la kuwo la, ŋa a je le i la lopitaanoolu be ɲaameŋ na fo ntolu faŋolu la moolu ka bo jaŋ ka taa jaaraloo la wolu la bankoo kaŋ. Woto ntolu fanalu be wo le keloo la ko, n fanalu lafita le Gambia ke bankoo ti, bankoo muŋ ye a loŋ ko, niŋ n maŋ moo bee daŋ, bari moo fanaŋ bee kana n daŋ. A mu baluwo kono kuu koleŋ baa ti, baluwo kono kuu kuruŋ baa fanaŋ. Ite ka sii, i ye a je ko moolu bee ye i daŋ. Kana soŋ. I fanaŋ ye i la katoo ke. Niŋ i maŋ moolu bee daŋ noo, bari moolu fanalu bee kana i daŋ. Bari Gambia mu bankundiŋo meŋ ti, niŋ a tara ko Mansa Tallaa ye ntolu maakoyi, n ka meŋ ke la, wo le mu good leadership ti. Ala ye n so ɲiŋ leadership la. Fo Gambia taata dunta UDP buloo kono. N na jikoo fee, Gambia be a fo la le ko m meeta m faŋ ye mane. Because Gambia have only that problem, leadership problem. Ŋa wo le soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ m maŋ wo dulaa le tackle, m be taa la le mini mini sareere. Mini mini sareere ko tooɲaa le be labaŋ na de, bari janniŋ tooɲaa be labaŋ na, doolu daboolu be kati la siloo kaŋ ne de. Pabu Kurubali, you are highly welcome. John Duba Dibasi, i fanaŋ si bisimillahi. M baadiŋolu, niŋ n naata ŋa taa n na topikoo to. Fanoo keta, baadiŋolu, Ŋa meŋ safee wo le mu ko the so-called reconciliation aniŋ other issues fanaŋ be diyaamu la wo le, niŋ meŋ naata hakkiloo kono. Bari n na programme faŋo, ŋa a wulindi the so-called reconciliation, ŋa meŋ je media kono, i be a safee kaŋ, i be a fo kaŋ. Foloo foloo, n baadiŋolu, Ala maŋ n tanka la jamfaa la. Wo le ye a tinna Mandinkoolu ko jamfaa koloŋo niŋ i be a siŋ na, i kana a jamfandi de. Kaatu i maŋ a loŋ fo i faŋo be taa duŋ na a kono. Ala maŋ n tanka la jamfaa la. Jamfaa mu kuu koleŋ baa le ti baluwo kono. Aduŋ nte politikoo kono, feŋ maŋ kijoo bondi politikoo faŋo la bii fo jamfaa. Hadamadiŋolu ka kafu, i ko n bee lafita bankoo la ɲaato taa la. N ka tara wo keloo kono, i kana a je moo doo ye opportunity soto doroŋ, ate ko haa, nte le dinkendeyaata moolu bee ti. I ka a je moo doo ye mantaa beŋ doroŋ, a ko haa, nte le mu banku dinkendoo ti ɲinnu bee ti. Aduŋ ɲanta ka a loŋ ko wo kundiŋ baa kono, harajeemaalu be jee le, bari doolu be jee Ala ye wolu funtindi dookuwo le kamma moolu ye. Bari doolu be jee wolu fanaŋ ka dookuwo ke i faŋo le kamma. Doolu be jee fanaŋ wolu maŋ bataa. Ala le ye a la kuwolu laa wo ɲaama. M buka ate ɲininkaa noo muŋ ne ye a ke n na, a ka a la kuwolu landi wo ɲaama. Niŋ a tara ko katoo le ka moo ke dulaa to, wallahi moo doolu be dulaa to i te nete tara la jee. Kaatu i buka kata ke meŋ ɲanta ka i saabu jee. Bari i se moo doo je a ye kata, a ye kata, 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 hani n na soto feŋolu to. Ali ŋa a jiibee, a maŋ ke ko i tambita buŋ jambaa meŋ na, wo maario le katata wo koɲoo bee ti. Hani. I ka moo doo je a ke katalaa ti, bari Ala maŋ a ke firinnaa ti. I se moo doo je a ye firiŋ, a maŋ ke katalaa ti faŋ. Wo moo doolu faŋolu ka kuu dookuu moo doo ye le. I ye feŋo dookuu moo doo ye wuluu, a ye tara wo kono. Moo doolu wuluuta buŋ jaŋolu le santo, moo doolu wuluuta ɲanta buŋolu le kono. Ala faŋo le ye kuwolu landi wo ɲaama. Bari meŋ kummaayaata kuwo kono, wo le mu ko hadamadiŋo niŋ i niŋ moolu denta feŋ na, niŋ i niŋ moolu denta feŋ na, kana ke kiliŋ taa ti. Niŋ i niŋ moolu denta feŋ na, kana ke kiliŋ taa ti. Niŋ i ka a jiibee wo jiibee doroŋ, wallahi i niŋ moolu denta kuwo kundiŋ na, ali be jenseŋ na kayira kono le. Aduŋ ɲanta ka a loŋ ne ko, kafu wo kafu jenseŋ luŋ ne be a la. Kafu wo kafu, i niŋ moo la kafoo, fo ali si jenseŋ duniyaa kono, ali ye jenseŋ pour laakira. Duniyaa jenseŋo la wo le mu ko n taata le fo mandakoori be n talaata. Saayaa wo le ye n talandi. Woto talaa wo be soto la le. Woto talaa be soto la kuwo kundiŋ to. Hadamadiŋo i ɲanta i miira la niŋ talaa be soto la, niŋ a keta problemoo ti a kana bo ite la karoo la. Niŋ bee ye a kanta. I ko hakkilimaa fula niŋ i benta siloo kaŋ, siloo koloŋo le ka tu. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Niŋ i ye i yaa kanta, ŋa n yaa kanta, ŋa n kaŋo kanta, i ye i kaŋo kanta. Wallahi, niŋ talaa be ke la moo te mallaŋ kono la. M bee si naa laa ko, Ala le ye waatoo baŋ. Doo le faata, wo n kafuta kuwo meŋ kaŋ, wo le banta, moo bee taata i la haajoo la. Bari de, ɲiŋ kumakaŋolu niŋ i buka i bula i sondomoo to ko i niŋ moo denta kuwo kundiŋ na, moo kana sutu i ye ti a ye muru a ye jamfa i ti. Niŋ i niŋ moolu denta kuwo la, a ke a ɲaama, a fo a ɲaama, puru saama saataroo si ke a la. Ntelu doolu mu dindiŋ ne ti, n na fahaamoolu maŋ wara. Bari fanaŋ n mu lamoyirilaalu le ti. Bari Mansa Talla hadamadiŋo a ye i daa, a ye hakkiloo ke i la, a ye miiraroo dii i la, puru i si feŋolu miira noo, i si i tenteŋ noo. Aduŋ ɲiŋ bankoo niŋ m maŋ fata ka ɲoo jamfaa, niŋ m maŋ fata ka tuluŋ ɲoo la, niŋ m maŋ fata ka ɲoo fali kulu tentu, wallahi bankoo ɲiŋ be tara la ɲiŋ mess dammaa le kono. Aduŋ i ye a je nte bankoo niŋ i ye a je n wakkilita ka sawari ka continuer niŋ politikoo la, ŋa a loŋ ko bankoo la murukoo mu, wo mu banku diŋo bee la masiiboo le ti, hani bankoo la beyaŋolu. Kaatu niŋ bankoo taata fo a keta banku kuruŋo ti, ŋa sampuloolu je dinkiraalu to, bankoolu mennu ye a loŋ ko i taata fo i maŋ kaati noo koteke. Hani jee banku diŋolu i ka bo i la bankoo kaŋ ne, i ye taa banku doo kaŋ, i ye taa kayitoo ɲiniŋ jee. I ye jee diiyaa taa. Buka lafi faŋ ka a fo i bota wo bankoo le kaŋ. Bankoo meŋ na criminaloo siyaata. Bankoo meŋ na ɲoo faa siyaata. Bankoo meŋ na suuɲaaroo siyaata. Bankoo meŋ na drogue dealer siyaata. Kuu kuruŋolu ye landi landi ɲoo kaŋ. Moo te lafi la bo la wo bankoo kaŋ. Aduŋ ɲiŋ kuwolu melu ŋa i konti melu siyaata ɲiŋ ti, i si ke noo bankoo kaŋ ne niŋ bankoo taata fo a maŋ maralilaa kendoo soto noo. Afrika bandiyoolu bee, i bee si ɲoo kafu ɲoo ma, i ye taa i ye a fo komiŋ ko, banku kaari niŋ i taata jee, i se moo faa. Niŋ i ye waca wacata domandiŋ, i ye dundi, i ye i samba police, polisoolu ye i samba prison, i bo prisonoo kono la, niŋ naafulu te i bee kooma, wo ite faŋo la taktakoolu, i la wo bandiyaa diiloolu kono, naafulu jamaa be maaboriŋ i bulu dinkiraa kiliŋo to, niŋ i ye moo doo doku, i be i bondi la kuu kele. Prince Ɲimma Saɲaŋ, Saɲaŋ Jata Fakori, ŋa i kontoŋ baake. Fat Caam, Caam Demba, ŋa ali bee bisimillahi. Fo i ye a understand ko ɲiŋ mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko i la marali ɲaa maŋ kendeyaa. Bandiyoolu ka ɲoo kafu ɲoo ma le, ka ɲoo telephone, ka a fo ɲoo ye ko that is their destiny. Comme like niŋ bankoo be develop kaŋ, i la economic be beteyaariŋ. Moolu ka bori jee ko niŋ i taata i ka dookuwo soto jee le, i ka kodoo soto jee le, moo kendoolu ka bori jee ka taa dookuu ɲiniŋo la jee ɲaameŋ na. Niŋ bankoo tiɲaata, moo kuruŋolu fanaŋ la opportunity le wo ti ka bori naŋ ka naa base wo bankoo kaŋ puru i si i la kuwolu ke. Wo le ye a tinna kunuŋ meŋ maŋ ke noo ɲiŋ bankoo kaŋ, bii m be jee ke be kayi kaŋ. Suŋolu be rampantiriŋ jaŋ, criminalolu, armed robbers. Ntolu bee ye a loŋ ne wo tumoo armed robbersolu ŋa ke filmoolu to, Nigerian film i be a act kaŋ. Kidnapping, Nigerian film i be a act kaŋ. Ntelu ka ɲiŋ bee je wo le to. Bari a bee bi naa kaŋ domandiŋ, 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 domandiŋ. Aduŋ ɲiŋ suŋolu niŋ ɲiŋ criminalolu, they are very smart and intelligent. I ka aerial study le, i ka bankoo jiibee le, niŋ i naata i ye koroosiroo ke, so that niŋ i be i la operationolu ke la, i si a loŋ ko i be a ke la ɲaameŋ na, aduŋ i be succeed la le. Aduŋ niŋ i maŋ succeed fanaŋ, i ɲanta plan B ɲanta muŋ ne ke la. Wo le ye a tinna kodoo ka tara i bulu le boŋ. I be kodoo fanaŋ use la ɲaameŋ na ka bankoo moolu penetrate. Wo le ye a ke n na UDP, I'm so proud of being there. Niŋ i be kuwo ke la kaŋ, i be a ke la kaŋ, falindiri maŋ ke, i muruta kooma. Wallahi, i be feŋ ne ɲiniŋ kaŋ jee. Ko keloo maŋ baŋ, i muruta kooma. Wallahi, i si a loŋ ko i joo tiɲaata le. Woto ɲiŋ bankoo be temboo meŋ to, ka a je ko ɲiŋ presidentŋo bota nuŋ UDP le. A naata a ye bankoo soto. A be bankoo mara kaŋ mararoo la muŋ ye a loŋ ko m bee ye a kalamuta le, hani melu be jee, i be deeriŋ i la palaasolu la kuwo le kaŋ, aniŋ i be sotoo meŋ ke kaŋ jee, i be deeriŋ wo le kaŋ. Bari i ye a loŋ ne ko kuwolu maŋ tara taa kuu kaŋ. Ɲanta taa la ɲaameŋ na. Woto niŋ a ye tara UDP partiyo continueta ka ɲiŋ presidentŋo support, because a bota n na partiyo le kono. Wallahi, tombinu ntolu doolu te. Haa, a koleyaata le, bari hadamadiŋo tara jee tooɲaa kaŋ. Niŋ i maŋ a je duniyaa, i si a je laakira, i ye tooɲaa je, kuu fula le be a to. I si a soto noo le duniyaa, bari i si a sotobaliyaa noo le fanaŋ duniyaa, bari laakira taa wo nene te baayi le ye. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari kabiriŋ ntolu ye a je ko tooɲaa, ntolu le ye ɲiŋ kafoo soso. Aduŋ meŋ be jee ntolu le ŋa a dii moolu la. Bari a be meŋ na ntolu moo faa ye de. A be meŋ na ntolu niŋ a maŋ d'accord wo la. Woto m be muŋ ne ke la? Either a ye faliŋ, or ntolu ŋa muru kooma. Ŋa a loŋ ne muru koomoo maŋ diyaa de. Kaatu palaasoo diyaata le de. Niŋ i maŋ palaasoo la diyaa loŋ doroŋ, i maŋ palaasoo mara. Bari niŋ i ye palaasoo mara, m maŋ a fo so-called palaasoo de. Bari ɲiŋ palaasi waramantaŋ baalu minnu be ko ministerial palaasoolu, ambassador palaasoolu, councilor palaasoolu. I maŋ a je moolu ka i niyo laa jee ɲaameŋ na. Melu ye a mosi, ali i ɲininkaa. Hani i sutiyaata i maariilu la, i ka a loŋ ko palaasoo diyaata le. Woto niŋ i taata fo i ye wo palaasoo muta, feŋ maŋ bo palaasoo bondi la ite buloo kono. Wo ka ke kuu le ti de. Bari niŋ i keta tooɲaa moo ti, wallahi palaasoo ɲiŋ ka dooyaa i fee le. Kaatu palaasoo fanaŋ, a ka diyaa aniŋ kummaayaa. Bari niŋ palaasoo be i bulu, ite faŋo, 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 faŋo maŋ kummaayaa moolu ɲaa koto because of i la attitude, i ka palaasoo ɲiŋ mara ɲaameŋ na. Wallahi hani i ye palaasoo ɲiŋ bula, nafaa te a la. Palaasoo mu makaamoo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta le ka moolu sondi i ma. Bari a maŋ ɲaŋ na ka moolu fandi i la, a maŋ ɲaŋ na ka moolu ɲambandi i to. Woto niŋ i ye a je ɲinnu ye ɲiŋ palaasoolu la diyaa loŋ, i wakilita ka palaasoo ɲinnu tu jee. Woto i si a loŋ ko ɲinnu be bankoo la saamoo le nooma. Kaatu i ye feŋ feŋ ŋunuŋunuŋ kunuŋ, ntolu maŋ feŋ kalamuta nuŋ de. Wo le ye a kinna hadamadiŋo janniŋ i be tii la kumoo feeɲoo la, kumoo lamoyi. Niŋ i ka kumoo lamoyi, wallahi i ka taataa dulaa soto le. Bari moo doolu be saayiŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a kuwo kijafaroo warandi. Kuu si finti doroŋ moolu si wuli naŋ ker. I naa i ye taa, i buka lamoyiroo faŋo ke. Doolu bi jee politikoo le ye wolu sondomoo domo. Doolu bi jee tribal le ye wolu sondomoo domo. Doolu bi jee haasidiyaa le ye wolu sondomoo domo. Wo le ye a kinna hani i ye moo too fo doroŋ, i ka kili naŋ ne, i ye tiiko kunoo, i ye yaara santoo to, i ye jii i ye duuma. Bari niŋ n ka n namoyi ɲoo la, n be a loŋ na le ko jumaa le ye jumaa ke, jumaa le ye jumaa fo, jumaa le dunta jumaa to. Wo le ye a kinna ɲiŋ kafoo kabiriŋ a teeta, ɲiŋ coalition 2016 kabiriŋ a teeta, n niŋ meŋ kilita, n ko, ali ŋa ɲoo lamoyi. Niŋ ŋa ɲoo lamoyi, nte la miiroo fee de, kaari ye a saata, kaari ye a saata, kaari fanaŋ ye a saata. Wallahi, tooɲaa be daameŋ na, n be a loŋ na le. Mistake-olu keta daameŋ na, n be a loŋ na le, aduŋ n be paree la puru ka kara wo mistake-olu. Bari i ye a loŋ kabiriŋ wo keta, wo tumoo le opportunity, haa, moo doolu ye wo opportunity use ka naa. Aduŋ n jikita ko maari ɲolu fanalu, they play a role there. Ka a je komiŋ ko problemoo ɲiŋ ye duŋ kafoo ɲiŋ kono, i ye talaa. Because niŋ i maŋ talaa, itolu doolu lafita kuu doo la, wo te ke noo la. A te ke noo la. I ka moo doolu le ɲaakuu, bari i buka moo doo ɲaakuu noo de. You can fool some, but you cannot fool all. I ye wo le fo. I te moo bee ɲaakuu noo la. Doolu be jee, wolu maŋ kuu i la maroo kono. Doolu be jee, i la intelligence keta ɲaa wo ɲaa, wolu la intelligence ye ite taa kunuŋ ne. Woto i buka moo bee neenee noo. Ɲiŋ diyaamoo n be a fo ka buna la, kabiriŋ ŋa a je ko n na alifaa baa doo, musoo le mu a ti, n baamaa lem, meŋ keta Anti Fatou Tambajang ti. Fatumata Jallow Tambajang. Ŋa a je, a ko, ate be taamandiroo le ke kaŋ puru reconciliation ka President Barrow niŋ ntolu la baabaa niŋ n na dimbaayaalu ka diyaamu i teema puru moolu ye ke kiliŋ ti. Anti Fatou di, Anti Fatou. Niŋ i ye a je ŋa a kumandi sookoolu la, reconciliation o, hadamadiŋo meŋ lafita i niŋ a ye beŋ. Aniŋ fanaŋ i niŋ moo ka beŋ kuu le kaŋ. Politikoo, niŋ i ye a je ŋa different soto, n na political miiroolu le maŋ kiliŋyaa. N na marali buloolu le maŋ kiliŋyaa. Ntolu ko niŋ ŋa bankoo soto, n be a ke la teŋ ne. Ɲiŋ doolu ko niŋ i ye bankoo soto, i be a ke la teŋ ne. Ite ye naa bankoo soto, ntolu ŋa meŋ fo, ite maŋ naa wo ke. Ntolu niŋ ite kuyaata wo kaŋ. Niŋ moo naata a ko ŋa reconcile, mais reconcile la muŋ ne kaŋ? Number one. Kaatu nte, n ka a je le ko hadamadiŋo muŋ ye a loŋ ko n na miiroolu maŋ kiliŋyaa, puru ŋa kuwolu kafu, a ka koleyaa le. Nte maŋ a fo ko n ɲanta ka ɲoo lippa le as politicians. Moo muŋ ye nte la politikoo loŋ, i ye a loŋ ko nte maŋ ke politician ti muŋ ye a loŋ ko n lafita le n niŋ moolu ka kele, n lafita le n niŋ moolu ka ɲoo wuluɲaa saata, n lafita le n niŋ moolu ka ɲoo nani. Hani. Bari fanaŋ, n niŋ moo te beŋ na kuu kaŋ, i be moolu la bankoo naafuloo tiɲaa, moo dantandi ye faŋ kafu ɲoo ma, i be naafuloo kasaara kaŋ. Ŋa naa ŋa a fo ko, ali n bee kambeŋ doroŋ, bankoo ye dookuu, bankoo te dookuu noo la faniyaa kaŋ. Saayiŋ ŋa naa doroŋ, ali ŋa ɲoo buloo muta doroŋ, bankoo ye dookuu. Ite ɲaa be feŋ na, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke siloo ti. Ali be kambeŋ na wo kaŋ ɲaadii le? Kuu kiliŋ n niŋ moo si kambeŋ noo wo kaŋ, wo le mu ko, n na buuɲaa dii n na, ŋa i la buuɲaa dii i la. Ko n bee mu banku kiliŋo le. I la buuɲaa, n na buuɲaa dii n na, ŋa i fanaŋ na buuɲaa dii i la. Bari Anti Fatou, n be i ɲininkaa la. Kuwolu mennu be ke kaŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ, kabiriŋ ɲiŋ 2016 loota, fo kafoo teeta, fo ka naa bula bii la. N baamaa, i be hakkiloo tuu kaŋ baŋ? Niŋ a ye a tara ko, ɲaatonkoo meŋ be m bulu, ate lafita le a niŋ moolu ye ke kiliŋ ti bankoo la kuwo kaŋ, a ka kuwolu mennu ke a te ke la, a ka kumoolu mennu fo a te fo la. Because a keta ɲaa wo ɲandiŋ, Fo a lafita wo, fo a maŋ lafi. A noomalaa lafita wo, fo i maŋ lafi. Ka a je komiŋ ko Barrow la sababoo keta UDP patiyo le ti, ate te wo bondi noo la. Aduŋ UDP patiyo fanaŋ, ka a fo komiŋ ko Uncle Ousainou Darboe, Ala ye ate le fanaŋ ke ɲiŋ pati ɲaatonkoo ti, moo te balaŋ noo la jee. Because a be dii kaŋ a la waatoo miŋ to doolu maŋ a kalamuta. Moolu bee benta, i ko ali ŋa a dii kaari la, kaari te fayi maŋ ke a ye jee. Woto Ala le fanaŋ ye ate kerekere ka ɲiŋ palaasoo dii a la. Niŋ a ye a tara ko President Barrow be lafiriŋ, ate niŋ Uncle Ousainou ye ke kiliŋ ti, ye ke kiliŋ ti in the sense ko moo bee si a la respectoo diyaamoo ɲoo la. Woto ŋa a miira ko dinkiraalu le bi jee, aniŋ sinfaalu le bi jee, ate ɲanta mennu taama la, moolu be a loŋ na le ko tooɲaa, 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 ɲiŋ ye ɲiŋ na buuɲaa dii a la le. Bari Alifaa maŋ buka Uncle Ousainou ɲiŋ bankoo kaŋ. Presidentoo maŋ buuɲaa dii a la, a maŋ respect dii a la. Presidentoo ka sii dinkiraa to, moolu ka funti wo dinkiraa kono, i ka wo Alifaa dooyaa. M buka naa je a ka actionoo taa. A be dinkiraa meŋ to, a faŋo ka wuli moolu teema, a ka kumoolu taa ka i fayi a kaŋ. Moolu tuloo ka tara a la. Saayiŋ, ite ko i be muŋ ne reconcile kaŋ? Because niŋ i lafita reconciliationoo la, i be a start la ate le foloo la. I ye a yitandi a la ko a ye buuɲaa meŋ dii atolu la, a ɲanta ka wo le, more than wo, a ɲanta ka wo le dii kebaariŋ ɲiŋ na. Wo ye hakkiloo bulandi Honorable Ibrahima Dibba la diyaamoo kaŋ. M bee siita jaŋ ne. I ko presidentoo ko a ye security withdraw from all the ex-ministers or vice presidents. Ŋa a loŋ ne ko Fatoumata Tambajang mu nuŋ vice presidentoo le ti, Uncle Ousainou mu nuŋ vice presidentoo le ti, aniŋ kunu Kumba koteŋolu. I ko kabiriŋ i ye wo ke, i ye security buusi bee la. Saayiŋ felenti security taa ye murundi itolu kaŋ, i maŋ Uncle Ousainou la security murundi a kaŋ. Fo Uncle Ousainou maŋ deserve price security soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ keebaa ye bataa meŋ ke ɲiŋ bankoo la, bankoo la alifaa le mu a ti, statesman le mu a ti. A ye katoo bee ke fo domandiŋ niyo be tu la ɲiŋ bankoo la kuwo to. Fo ye opportunity naati, ite President Barrow funtita, fo i keta president ti. Woto ŋa a miira ite le ɲanta ka buuɲaa dii a la, fo moolu bee ye a loŋ ko i ye buuɲaa dii a la le. A kana ke so-called buuɲaa ti, because i ye a loŋ hadamadiŋyaa, people are not sleeping de. Niŋ moo maŋ diyaamu, moolu be siinooriŋ ne, moolu maŋ sii noo. M batu ŋa ɲiŋ kosos doroŋ, puru moolu si a loŋ ko ŋa a kosos le. Ŋa a konkoŋ ne teŋ kasa, ŋa tambi. Puru ŋa a fo moolu ye ko nte wo de, nte kabiriŋ ka tambi ŋa i je konkoŋ ne. Wo i niŋ Alifaa be beŋ na. I ka a ye, Isa, i tam, Isa. Puru moolu si a fo ko nte wo ye a kontoŋ ne. Aniŋ i ye futa moo ma, ba Isa, jumaa le mu buuɲaa ti? Wo so-called kuwolu mennu bee ye a dabari dabari. Haa, i be meŋ ke la, vice president ye palaasoo dii a la. Niŋ i ye wo dii a la, a fanaŋ be, a be dahaa la le. Ɲiŋ maa la lafita muŋ ne la koteke? I ye wo maaɲaa siifaalu le ke, aniŋ buuɲaa baliyaa aniŋ respect baliyaa kono. So that niŋ a maarii ye a faŋo je, aduŋ hani nte le mu mu dindiŋo ti, m be m faŋ je la le, n lafita palaasoo la, bari n lafita palaasoo niŋ buuɲaa la. Niŋ a maarii maŋ a appreciate, niŋ a finta de ko i maŋ, ŋa kuwo bee le ke a ye, a maŋ satisfy. Ŋa siloolu je le, ŋa a la feeroolu je le. Ŋa feeroolu je le. Hadamadiŋo niŋ i ye buuɲaa dii a la, wallahi a be buuɲaa sayindi la i ma le. Surtout hadamadiŋ kendoo. Bari m be so-called buuɲaa dii a la le, niŋ a maŋ accept ŋa a buusi a bulu. Wo le mu buuɲaa ti. Woto ŋa a miira ko, niŋ kabiriŋ kunuŋ nte ka meŋ fo, ɲiŋ coalition la tiɲaa, a sunta President Barrow le la. Ate le mu ɲaatonkoo ti, ŋa ate le tambindi, ŋa jikoo soto a to ko, hani a londoo te a bulu, bari niŋ n ka futa ɲoo ma, n si bankoo samba noo le fo sanji 3. Aduŋ sanji 3 kuwolu mennu programme ta, niŋ i maŋ ke noo, n si tambi noo le sanji 5. Bari a bee be ke la buuɲaa niŋ horomoo le kono. Niŋ a tara ko President Barrow ye a la kaatoolu play a ɲanta i play la ɲaameŋ na, n dunta meŋ kono, n te duŋ na a kono. I maŋ a je saayiŋ muŋ ne keta? Ate ko a faata coalition moolu mennu la, patiyo moolu mennu la, UDP nkoolu mennu la, mennu ye a loŋ ko wolu le keta ate sababoo ti ka duŋ jee. Bii a felente a be miniŋ miniŋ kaŋ. Kunuŋ a niŋ moolu mennu ye ɲoo saba palaasoolu la, moolu mennu ko ate maŋ feŋ loŋ mararoo kono, moolu mennu ko ate je le nuŋ, Moolu mennu ka ate, i ka a describe kuwo bee la. Bii a fele a ka wolu le cika ka i ke palaasoolu to. Niŋ President Barrow si a kaŋo laa noo APRC ye, muŋ ne ye a tinna a maŋ a kaŋo laa noo UDP ye? Niŋ a tara ko President Barrow si anything accept noo APRC ye, muŋ ne ye a tinna a maŋ a accept noo UDP ye? I ko UDP, i kana soŋ wo le ye. Haa, Ousainou Darboe lafita ke la president ti. Jumaa le ko president ye ko Ousainou Darboe maŋ lafi ke la president ti? Ousainou Darboe muŋ ye a loŋ ko a ye a la entire baluwo bee ke ɲiŋ palaasoo ɲiniŋolu la. Niŋ ite naata by accident, ite keta wo president ti. Moolu naata, i ko i ye ko, ɲinnu felenti, i maŋ lafi i la, haa, i lafita i la palaasoolu la. I be i la palaasi ɲiniŋ dulaa la. I maŋ a je kabiriŋ i ye wolu push away. Aduŋ ite le ye wo ke naŋ, kaatu ite le mu leader ti, ntolu jikita ite le la. I maŋ a taamandi, i ɲanta a taamandi la ɲaameŋ. I ye wolu bondi jee, i ye itolu cika, i ye i dundi jee. I maŋ a je i lafita meŋ na i ye a soto. Bankoo ɲiŋ na kuwo ye m balafaa, because saayiŋ, nte buka wolu faŋolu kumandi APRC la anymore. Because real APRC saayiŋ, m be wolu je kaŋ ne, wo le mu Ba Bilina la moolu ti. Nte ka wolu le taa as real APRC. Because a keta ɲaa wo ɲaandi, hani niŋ a ye a tara Ba Bili ye anything ke a kendoo niŋ a kuyaariŋo, kunuŋ itolu le niŋ a kafuta. Because Ba Bili maŋ ke malaayika ti. A maŋ ke extra human being ti muŋ ye a loŋ ko a buloo niŋ a siŋ konondiŋolu niŋ kuwolu, feŋ feŋ ti niŋ a keta, a loŋ ko a niŋ moolu le ka a ke together. Woto niŋ a taata fo a tiɲaata, it is good puru moolu ye karaŋ jee. Wo be a kenna la, ŋa domandiŋ fanaŋ maa TRRC la ɲiŋ reportoo to. Ŋa white paper ɲiŋ, ŋa a lamoyi le. Kaatu nte maŋ a read, bari ŋa King FM lamoyi le, wolu be a fo kaŋ moolu ye ɲaameŋ na. Ka mararoo ke, komi Mansa Talla opportunity dii i la bankoo kaŋ, i ye palaasoo mara. I ye a mara wuccoo meŋ kono, because hadamadiŋo doolu bi jee janniŋ i be i loŋ na, i ye feŋ soto, wo ye palaasoo soto. Hadamadiŋo doolu bi jee niŋ i ye palaasoo soto, i si faliŋ. Hadamadiŋo doolu bi jee niŋ i ye feŋo soto, i si faliŋ. Hadamadiŋo nene maŋ meŋ soto, niŋ a ye a soto, a ka doolu faŋo le cafurundi le. I maŋ ɲaŋ meŋ ke la, i ka a ke. Bari n ɲanta ka meŋ loŋ wo le mu ko, ɲiŋ kuwolu mennu bee keta, ɲiŋ kuwolu mennu bee moyi i be ka fo kaŋ TRRC. Ɲinnu bee maŋ ke ko, Ba Bili as a president, ate le leader ti nuŋ, kuwolu be ke kaŋ under his watch. Bari m be soŋ na ɲiŋ na le fanaŋ ko, niŋ moo moo diŋ faata, i kinde be i laa la kaburoo kono. Things were happening muŋ ye a loŋ ko ate faŋolu fanaŋ maŋ wolu loŋ. Because hadamadiŋo doolu are very intelligent. Ala ye i so le, bari i la intelligent, i buka a use a ɲanta use la ɲaameŋ. Bari i maŋ a je kabiriŋ tiɲaaroo keta. Wo le ye a ke nte President Barrow ɲiŋ ɲanta ke la karaŋo le ti de. Niŋ i maŋ karaŋ ɲiŋ, i te karaŋ na koteke. Kabiriŋ tiɲaaroo keta, i maŋ a je moo jamaalu borita a la fat. Kunuŋ a faŋo jikita meŋ la 100% ko, ɲinnu lafita nte la le. I be a kumandi la every type of names la. Ate le too jamfata nuŋ toolu bee ti nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Bii wolu le borita a la, i buka lafi faŋo ka a la kumoo fo. Ŋa doolu la kasetoo, fenko audio lamoyi le, i be a kooma kuma kaŋ, i be kuma jawolu fo kaŋ a ye a la kuwo to. Wo doolu wo tumoo kabiriŋ Ba Bili be jaŋ, i ye i niyo laa palaatoo le kaŋ, bari i ye a loŋ faŋ fake le wo bee ti. Because niŋ mansa be siiriŋ, kodoo be a bulu la, i be jikiriŋ ko, niŋ i nakita a la, i be feŋ soto la. I ka kuwolu bee ke a ye, i ka kuwolu bee fo a ye. Tiɲaaroo keta, wolu felenti i borita Ba Bili la. So meŋ stayta, nte daal ŋa wolu le la kuwo kummaayandi, aduŋ ŋa wolu le fanaŋ respect i la decisionoo kaŋ. Wo le mu ko stay with your party. Ali ye partiyoo build, ali mistakeolu mennu keta, ali ye wolu rectify, life continues. Because banku diŋolu le mu, doolu le ka keebaayaa, doolu le ka faa, doolu le fanaŋ ka mege. Mennu megenta, wolu fanaŋ bi naa le to join us with the struggle. Bari niŋ a ye a tara ite ko moo mundiŋ siita, i be naki la wo la bari i ye a suusuu, niŋ tiɲaaroo keta, niŋ bori baa ye taa ɲiŋ dinkiraa to, wo si a loŋ ko n maŋ tara fenkoo kaŋ, n maŋ tara ka karaŋ. TRRC ɲiŋ, n maŋ karaŋ jee, nte la jeeroo fee, n maŋ karaŋ jee, because niŋ n karanta, kuwo meŋ be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a te ke la. Bari bii corruptionoo warata ɲiŋ bankoo ne kaŋ ka tambi kunuŋ. Moolu maŋ ɲaŋ na ka tara focus la only ko, ka a fo komiŋ ko, kaari faata, kaari faata, kaari faata. Moo doolu faata. Ɲiŋ 22 years o kono, niŋ i ye wolu fanaŋ la maaɲaalu jiibee i ye meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, i si a loŋ ko i fanaŋ ye moo doo le faa de. Aduŋ niŋ i ye moolu faa, i naata i faa. I si a loŋ ite la faa faŋo maŋ ɲaŋ na moo niyo kuyaa la. Hadamadiŋolu daajikoo ɲiŋ, wo le ɲanta faliŋ na. Niŋ daajikoo maŋ faliŋ, kunuŋ melu keta, i bee be muru la ne kiliŋ kiliŋ, kiliŋ kiliŋ, kiliŋ kiliŋ. Bari niŋ a tara wo moolu melu ye wo kuwolu ke, ite maŋ soŋ na ka wolu tilindi siloo la, ali ye a ke kuŋ tomboŋ jakumaa ɲaa la ti. Kaatu ŋa a je le ko white paper, government ye Ousmane Sow, ɲiŋ ne recommendation o, TRRC ye recommendation o meŋ ke, government ye wo reject le. Gambia bee be diyaamu kaŋ a la. Aduŋ moolu melu ko i maŋ ɲaŋ na ka i reject, nte niŋ wolu le mu kaŋ kiliŋ ti. Ousmane Sow ye meŋ ke, m bee ye a moyi le TRRC. Evidence meŋ ɲanta ka a yitandi ko, niŋ ite ko kaari le ye ɲiŋ ke, kaari le ye ɲiŋ ke. Evidence meŋ ɲanta finti la puru ka a yitandi moolu la ko tooɲaa tooɲaa ɲiŋ le ye ɲiŋ ke. Ite taata i ye wo evidence taa i ye a bee tiɲaa. Ite niŋ suŋo be kiliŋ, ŋa a moyi le itolu polisoolu faŋolu ka wo le fo. Suŋo niŋ suŋo maaboolaa bee mu suŋo le ti. So muŋ ne ye a ke niŋ i be suŋo muta la, i be suŋo maaboolaa bula la? Tooɲaa te a kuwo kono. Aduŋ ntolu ŋa a kalamuta le, president la musoo, First Lady, a la relationship with this SIS director, janniŋ a ye ke ɲiŋ palaasoo ti. A bari, ali ka system o ɲiŋ ne tiɲaa. Aniŋ ali ka moolu la, komi n ka meŋ fo ko moo maŋ ɲaŋ na laa la ali la, ali ka wo le increase, ka a yitandi moolu la ko ɲinnu ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Niŋ wo nte, Ousmane Sow, ali ɲanta soŋ na le, i ye recommendation o meŋ safee i ye a bula, because already moolu ye Ousmane Sow la relationship with Fat Bah, moolu ye a loŋ ne. Because Gambia is too small. Kabiriŋ bii maŋ sii. Niŋ a tara ko atolu, ali lafita nuŋ bankoo moolu le maakoyi la puru ŋa karaŋ, ali ɲanta wo accept la le. Hani niŋ a tara misaali kaŋ, Mal Bah fanaŋ ke la boy boy le ti State House jee. A ye tara kuntuŋ kuntuŋ na jee doroŋ, a maŋ tara dookuu la, a too maŋ tara list kono, responsibility maŋ tara a bulu. Niŋ karoo faata, ali ye a la kodoo cika, ali ye a dii a la. President can pay Ousmane Sow out of his money. Wo maŋ ke moo la haaju ti. Fat Bah Barrow can make her payment, a ka a la kodoolu mennu soto, atolu ye a la ke soto ɲaamiŋ, to pay Ousmane Sow salary. Ousmane Sow ka salary meŋ soto. Moolu be a loŋ na le wo tumoo ko president pareeta le puru Gambia diŋolu ye karaŋ kuu kuruŋolu mennu keta nuŋ puru i kana repeat koteke. Bari kabiriŋ ali sonta ko wo la recommendation o, wo maŋ ɲaŋ na work la, kabiriŋ jee le moolu ye a loŋ ko ali ye kunkuŋ ne toomaŋ jawumaa ɲaa la. Aduŋ this is not real. Bankoo buka dookuu teŋ. Ali fanalu taa be ali ɲaato. Luŋ wo luŋ, President Barrow bota ɲiŋ bankoo kaŋ. Mais commission o seti la le koteke. Ɲiŋ bankoo m be continuer la le fo ŋa a londi a siŋo la. Hani niŋ doolu faata, doolu be a continuer la. Nte ŋa wo jikoo soto baake le, because n ka fondinkewolu la diyaamoolu moyi le saayiŋ. N ka fondinkewolu je le, i ka katoo meŋ ke politikoo kono saayiŋ. Woto n jikita ko, hani niŋ doolu faata, doolu be tara jee le, ɲiŋ keloo be continuer la le. I fanaŋ be siŋo londi la luŋ wo luŋ, i be a jindi la ɲiŋ. Mansa kiliŋ jamaani buka duniyaa baŋ. I si a kata ɲaa wo ɲaa, i be bo la jee le. Aduŋ niŋ i bota jee luŋ banda, moolu le be tara jee, aduŋ ɲinnu bee be tara system o kono le, history will say it. I fanaŋ be muru la naŋ koteke puru ka naa ɲiŋ commission olu face. It is not fair. Ɲiŋ Ousmane Sow la kuwo dammaa dammaa ye a ke n na le ko, ɲiŋ TRRC maŋ kummaayaa moo bulu koteke. A maŋ kummaayaa moo bulu. Because moo meŋ ye evidence olu taa i ye i tiɲaa, atolu ye wo bula. Saayiŋ ali dunta ɲiŋ moolu nooma. Atolu ye a miira a be ke la ɲaadii le? N maŋ karaŋ, niŋ a tara n karanta. Moolu mennu ye a loŋ ko i be nuŋ Babili Mansa nooma, tiɲaaroo keta. Wolu te i koloŋ na Babili Mansa to, i ye wo tu jee. I ko i ye ko ite le moo kuruŋo ti, ite le ye a bee ke. Doolu be a fo la ko, man duma fi nekkoon dama ko de, waaye xam nga moom, mbiram bi, kenn du ko ne nii nii. I si kumoolu bee fo hani mennu maŋ soto, just to come and satisfy this other president. Fo atolu le ye a miira ko atolu le ɲanta tara la moolu ɲaato baŋ all the time. I ye ɲiŋ ɲaatonkayaa, i ye a dadaa le ka a cika ka a dii atolu dammaalu la. Ali maŋ a je a bee recycle kaŋ naŋ. A bee recycle kaŋ naŋ. Saayiŋ Aunty Fatou, ite ko, jumaa niŋ jumaa le be reconcile la? Because Barrow lafita a niŋ meŋ ye reconcile, a niŋ wolu reconcile ta le ko. Barrow lafita a niŋ meŋ ye ke kiliŋ ti, a niŋ wolu keta kiliŋ ti le. Kabiriŋ Barrow keta president o ti, ɲiŋ coocoolu bee keta, ɲiŋ problemoolu bee keta. Barrow nene maŋ wuli Banjul, a ye futa Ousainou Darboe la koridaa kono. A nene maŋ soto. Bari a wulita jaŋ ne a taata Babili Mansa jiibee a la koridaa kono, a maŋ tara jee faŋ. Fo wo maŋ ke baŋ? A keta le. Saayiŋ a ka muŋ ne diyaamu reconcile? Meeroo ɲiŋ ti ŋa a miira daal. We want to copy lot of things from you guys. Atolu minnu ye a loŋ ko ali ye ali la dimbaayaalu bula, ali ye wuraŋ bankoo la kuwo la, aduŋ musoolu le mu ali ti. I la musuyaa dookuwo suwo kono, i la futuwo suwo kono la, aniŋ banku dookuwo, ali ye manage ɲaameŋ na, fo ali keta, ali be keeriŋ ɲaameŋ na. Ntolu lafita ka wolu le karaŋ. Bari doolu be jee m maŋ taa wolu karaŋ na de. M maŋ taa wolu karaŋ na. Because Aunty Fatou, kuu jamaa le keta ɲiŋ kuwo kono, ɲiŋ sanji 6 kono, mennu ye a loŋ ko i maarii ɲanta ka wuli le instant ka kuwo diyaamu. Kabiriŋ luŋ foloo, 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 ɲiŋ coalition la problemoo keta pam. Aduŋ wo tumoo ɲiŋ coalition moolu kafuta ɲoo ma. I ko, ite le moolu baamaa ti. Hani i siyaata mennu ti, i bee ka a fo ko mooy suñ yaay. Doolu ka a fo mooy suñ jabar. Kaatu nte fanaŋ kuu jamaa le keta n kundiŋo ɲaa la. Woto niŋ Ala ye responsibility taa ye a dii ite la, moolu bee ye i muta a kaŋ. Aduŋ n jikita ko fanaŋ i ye Kuraanoo loŋ ne. I se kuwolu tenteŋ i ye i bondi n ɲe ɲoo kono. Kabiriŋ kuwolu starta pam, i ɲanta i buloo loo la jumaa le kaŋ, wo le mu president ti. I be a fo la, nte maŋ lafi ɲiŋ na de, aduŋ nte maŋ tara d'accord nuŋ ɲiŋ na. Aduŋ niŋ a ye a tara ko ite be continuer la ɲiŋ na la, nte Fatou nte be n foɲoo la le. Because duniyaa kono, i te feŋ soto la koteke ka tambi i ye meŋ soto nuŋ. Moo maŋ a loŋ siniŋ meŋ be ke la, bari ŋa wo jikoo soto, because i ye a loŋ ne, m be statement to. I taata le fo i seseta. Woto niŋ a tara ko kunuŋ ite maŋ meŋ bondi noo Barrow buloo kono, i naata Barrow je, Barrow ye APRC moolu taa ye katandi a faŋ na, a ye wolu prefer niŋ wolu ye naa dookuwo ke, wo bee moo maŋ i moyi, because niŋ i ye diyaamu taa a ye kulloo kono, niŋ a maŋ i lamoyi, i ɲanta diyaamu la a ye bankewo kono le, newspaper soolu ye a taa. Newspaper soolu ye a taa. Moo bee ye a loŋ ko i ye tooɲaa fo ɲiŋ ye le, a maŋ soŋ i la kumoo dankuŋ na. Tombi nuŋ bii niŋ i diyaamuta, m bee be a fo la ɲiŋ meeroo meeta ɲiŋ kuwo kele la le ko, ɲiŋ ne ke kiliŋ ti. Bari niŋ presidentoo ye a ke, moolu maŋ lafi, niŋ a maŋ ke oppositionoolu, surtout UDP. Moolu le ka finti, ka tooɲaa fo audioolu niŋ Facebookolu to, radioolu to, a banta fereŋ. Kunuŋ kumbaalu mennu ye a loŋ ko palaasi tiyolu le mu ali ti kunuŋ. Moolu ɲaalu be ali kaŋ, moolu ye jikoo soto ali to. Ali bee si tara deeriŋ tuku, ali te soŋ na tooɲaa fo la presidentoo. Niŋ i wulita i ka a fo ko, haa, UDP le mu problem, UDP le mu problemoo. Nte de kuu kiliŋ ko i ye ko niŋ mu problemoo ti ka tooɲaa sabatindi, m be kontaŋ na baake ka ke wo problem siifaa ti. Kaatu nene niŋ moo benta, a ye a miira ko niŋ a ye wo fo nte be kamfaa la le. Bari kabiriŋ ŋa a jaabi, a ye buloo le dii n na. A ko n ɲe, man de wax dëgg Yàlla, affaire UDP, lu ma si ragal mooy ne, UDP yéen da ngeen bari fitna. UDP yéen da ngeen dee mer trop. N ko a ye ko loolu rek moo tax nekkuloo UDP. A ko n ɲe waaw, su nekkutoon loolu, man paa bi fonk naa ko trop. Paa bi moom lu mu try fii yépp gis nañ ko. N ko a ye, ahaa. N ko a ye xam nga mbir mi lan la? N ko a ye boo gisee UDP dañ dee mer, N ko a ye ko ñun dañ dee gis loo xam ne xëj na yow gisuloo ko. Parce que nit ñi seen xam-xam yi duñu benn. Ak seen, Mansour wal ka fo ɲaameŋ, i la kuwolu jeeɲaalu maŋ kiliŋ. Doolu niŋ i ko keebaa siirintoo ka meŋ je, dindiŋo loorintoo. Moo doolu bi jee la siirintoo i ka meŋ je, moo doolu taamatoo faŋo i buka a je. N ko a ye ko naka la ɲoo nekk si dëkk bi, dëkk boo xam ne dañoo dajale suñu xaalis yépp def ko si kees. Si xalaat bi ne, xaalis bi dañ ko war a def loo xam ne dinañu jëriñoo ñun yépp. Ma ne ko léegi nga gis few people ñu dajale seen boppa di yàq xaalis boobu noonu. Ma ne ko ndax yow soo ko yëgee dangaa kontaan? Mu ne ma déedéet. N ko a ye ñun loolu moo ñu dee merloo. N ko a ye mer, kenn bëggut a mer. Mer neexul si xol. Waaye am na yoo xam ne soo ko gisee doo ko mun a bàyyi, foog nga mer. N ko a ye lu ñu am, problème yu mu am tey, lii yépp dañ ko séntu woon démba. Parce que xaalis bi fu mu doon dugga ak gars yi nuñ ko doon doxalee moo nekkut si yoon. Waaye comme yow xamuloo nuñ dee doxalee nguur gi, tax na ba yow xamuloo si dara. Léegi ku xam si dara, mu gis ko, mu ngi yàqu, mu mer, yow nga ne kooku seytaane la. N ko a ye ko ndax ñun dañ bugg a toog rek mer, oo ñun dañ bugg a fitna? Ñun dëkk bi amuñ fenn foo xam ne moo ñu gënal dëkk bii nii. Ñun suñ maamati maamati yi fii lañ nekk. Suñ njaboot ya fii lañ nekk, ñu nekk Europe sax, seen famille fii lañ nekk. Am na ñoo xam ne ñoom seen boppa kese moo nekk Europe, seen jabar, seen doom yi, seen all family are all in the Gambia. Ma ne ko lu tax ñoo ñu bugg a fitna pour dëkk bi? Ma ne ko bugguñ fitna de, waaye dañ gis loo xam ne du yoon, duñ ko mun a noppee ba ñu xaar bi problème bi ñëw, ñu ne waaw, xoolal léegi lu mu def. Wo le ye a kenna bii, a ka diyaa n daa kono moolu ka a fo ŋa ɲiŋ faaliya le. Ŋa ɲiŋ faaliya le. Aduŋ niŋ m be a fo kaŋ, moolu ka naa a miira ko banku dookuwo mu caahaani kuwo le ti. I ɲanta naa la le ko Ports Authority, na million jamaa le bi jee de. Barrow kay, a banta jee. Hani, it's not a laughing matter. It's not a laughing matter. Aduŋ ɲiŋ maŋ ke drama ti, miŋ ye a loŋ ko i be i ɲaa la ɲakasi la le, i be a tol la teŋ ne, just to entertain people. No, no, no. Banku dookuwo maŋ ke wo ti. The reality lem. I ye bankoo je a be tiɲaa kaŋ, ite lafita moolu ye sii ŋa buloo kosi wo la, yoo, i lafita moolu ye sii n ka jele wo la. Sometimes ka jele pointolu mennu la, a ka tara i jusoo le banta. But banku dookuwo maŋ ke caahaani kuu ti, niŋ moo si moo je a be moolu la bankoo naafuloo kasaara la. Moo danta ye ɲoo kafu ɲoo ma, i be moolu la kodoo tiɲaa la, ali lafita moolu ka jele. M be muŋ ne jele la? N te jele la de. N te jele la. Hari kabiriŋ n naa diyaamuta fo n pareeta. A ko n ɲe, li nga wax tamit dëgg la de. A ko n ɲe, parce que man, dunda bi seer na léegi. N ko a ye, ahaa, n ko a ye seeraay dunda bi. Ñun gisoon nañ ko barki démb. Ñu ngi ko doon xool mu ngee ñëw. Parce que suñu xaalis fu mu war a jaar, foofu la jaarut. There is nothing working in this country. Mennu ye bankoo loŋ, wolu be ɲiŋ kuwo bee jeekandi nuŋ. I be a fo kaŋ ne. So mennu ka i la moyi la, ka kuwo tenteŋ ka a loŋ, wolu le ka soŋ i ma. Wo le ye a tinna i ka moo je kunuŋ, a be patiyoo ɲiŋ dooyaa la, a be kuma jawoolu fo la. A maarii ka naa sii a ye miira, a ye miira. A ye soŋ n ma. Ŋa moo doo fanaŋ soto. A be ɲiŋ fonkoo la moyi la le. He's a friend of mine. A ko n ɲe n nene maŋ tara nuŋ UDP. A ko n ɲe bari saayiŋ, a ko n ɲe n sawunta le. A ko n ɲe ko nte wo kay a maŋ jari faa hani moo ye n daŋ sawuŋ kanku la. A ko n ɲe ko because muŋ ne keta? A ko n ɲe ŋa a miira ko UDP lom patiyoo ti miŋ ye a loŋ ko, a ko n ɲe ko ali wulita banku kuwo la. A ko n ɲe because kabiriŋ UDP boyita ɲiŋ last election, nte ŋa a miira ko silaŋ is finished. A ko n ɲe bari ali muruta naŋ koteke. A ko tooɲaa tooɲaa ŋa a loŋ ko ɲiŋ wulita banku dookuwo la. N ko a ye exactly, n ko a ye a loŋ niŋ i wulita palaasi ɲiniŋo la, i faŋo kuŋ kiliŋo, niŋ i maŋ palaasoo soto, i ka i dahaa le, i ka jiki la tee le, i ka a fo batu nte taŋata ɲiŋ kuu doolu la, ŋa n daa bondi politikoo faŋo to. A jiki la teeta le because palaasi ɲiniŋo la ye a naati palaasoo maŋ soto. N ko a ye ko bari niŋ i wulita bankoo la kuwo la, as far as bankoo la kuwo be looriŋ, i buka i foɲo noo. A ko n ɲe n maŋ a fo patiyoolu bee faata le, bari pati jamaa le ketuta foloo de. N ko a ye yoo, ntolu buka ketu. N ko a ye because n be meŋ nooma, n ko a ye n be tooɲaa le nooma. A ko n ɲe nte fanaŋ be naa kafu la jee le, niŋ ŋa meŋ diŋ soto ŋa a laa ɲoo kaŋ jee, ŋa bankoo ɲiŋ jiibee n be a kanandi la ɲaameŋ na. A ko n ɲe ŋa n daa bee bondi le, saayiŋ wo n be UDP le. Aduŋ this is the hard fact. Hadamadiŋo i maŋ ɲaŋ na ka politikoo ke haasidiyaa ti wo ɲoo bayindoo ti. I faŋo ye sii ye kuwolu analyse. Ɲiŋ patiyoo be jaŋ as opposition for so many years. Koleyaa kuu wo koleyaa kuu, i ye a loŋ duniyaa kono, a laata i kaŋ. Because koleyaa kuu te tambi la hadamadiŋolu niyo ka tu kuwo meŋ to. Bro, ɲiŋ di, ɲiŋ le, ɲiŋ woto. Nte feŋ use la. Ali fana. Koleyaa kuu wo koleyaa kuu, i ye a loŋ duniyaa baluwo kono, i ye a bee taki. Moolu faata jee, moolu lanjuurita jee, moolu la naafuloolu kasaarata jee, moolu fentayaata jee. Woto kuu maŋ koleyaa wo ti, woto hani saayiŋ niŋ wo ye a je wolu be kuwo kontinendi kaŋ, i si a loŋ ko tooɲaa bi jee le de. I si a loŋ ko tooɲaa bi jee le. Woto wo tooɲaa meŋ bi jee, n be a kele la le fo Mansa Tallaa ye n kalamuta luŋ meŋ na, a ye n danku luŋ meŋ na. Bari i ye a loŋ, ndeysaan, niŋ i be kuwo kele kaŋ, niŋ a koleyaata, i se moo doolu fanaŋ je jiki la tee. Bari always, i la, always, ɲiŋ si tara i la mind kono ko, wo kundiŋ niŋ a beteyaata, a keloo maŋ diyaa de. Kuwo faŋo niŋ a beteyaata, a daa buka diyaa. Hani bagaasoo niŋ a beteyaata, ali ye a je le a ka expensive ɲaameŋ na. So life fanaŋ mu wo le ti. If you want good for your life, if you want good for the future, fo i si a kele le kabiriŋ bii. Niŋ i ka tubaaboolu la documentary jiibee, i ka a loŋ ne ko yaara faŋ tubaaboo ɲinnu fanaŋ le maŋ wuli doroŋ, i keta teŋ. I ka a loŋ ne yaara faŋ Araaboo ɲinnu fanaŋ le maŋ wuli doroŋ, i keta teŋ. I fanaŋ ye kuulu le kele fo i futata bii to. Woto ntolu fanaŋ be continuer la ka wo le kele fo ŋa a je ko ŋa better Gambia soto. Niŋ n maŋ fisiyaa moolu bee ti, bari moolu bee te fisiyaa la n ti de. At least niŋ i be bankoolu konti la, mennu be taa kuu kaŋ, mennu la developmentoo be taa kaŋ, i se ntolu bula jee. Bari bii a jiibee ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a maŋ ke tubaabu duŋ kuwolu ti, ntolu se bankoo domo. Moo muŋ dinna moo maŋ tara tubaabu duŋ juwee ɲiŋ bankoo kaŋ, baluwo be koleyaariŋ moolu ma le kendeke, kendeke, kendeke. I ye salary jiibee, Gambiyankoolu ka salary meŋ soto. I ye wo naafikiyaa salary increment meŋ ke, juruŋ faŋ kotoo, dundukumaa, salary increment. Ite be wuli 50, nte be wuli 105. I ko 100% increment. Ite be wuli 50, ite taata wuli 100, nte taata wuli 3. Maani bootoo naata wuli 2. Jumaa le increaseta? A ye jumaa le feeboo? A ye ɲaatonkoolu le feeboo. A ye ɲiŋ koomankoolu murundi kooma. Aduŋ muŋ ne ka ntolu jaakali? Ɲiŋ bankuŋ, ntelu la kodoo faŋo ka taa daameŋ ne, i buka a loŋ. I buka a loŋ. N be opportunity taa la ka Mayor Bensouda, ka a tentu baake ka a jayi. A be dookuwo meŋ na KMC. At least, a ye melu bee mention, ɲiŋ 5 yearsoo meŋ tambita. Ntolu melu ye a loŋ ko n ka tax joo jee, n startta ka a loŋ ko yaara faŋ nafaa bi jee le, n ka kodoo ɲiŋ samba daameŋ. Kabiriŋ niŋ i ka tambi SOS, i buka i nuŋo muta. That's a big credit. Niŋ i ka taa Banjul, kabiriŋ Westfield, i ɲaa ka siloo ɲiŋ je, i ye a dadaa ɲaameŋ na, flowerolu be jee. Siloo ɲiŋ ɲiiɲaata, at least, ŋa feŋ je meŋ ka n niyo. Saayiŋ felenti i ye nomba dii kordaalu bee la. Mbaliiti buka tara fatafatariŋ siloo kaŋ saayiŋ. A ye turokoolu naati ka mbaliitoolu bee kileyaa. A la dookuulaalu nte every Tuesday. Niŋ i futata koɲoo to, i ka a fo le puup. I niŋ i la kansuloo, a be bulariŋ i nooma, ka a make sure ko i ye moolu la mbaliitoolu bee, saayiŋ puru i ye tumboolu je i be paca paca la mbaliitoolu kono. Hani. So these are things miŋ ye a loŋ ko ɲaatonkoo ɲanta ka i ɲaa loo ka kuu ke, moolu si a fo noo meŋ na ko ŋa ɲiŋ ke le a beteyaata. Bari kabiriŋ President Barrow naa la mansakundaa, Yaya Jammeh la wo projectoolu complete ntolu la URR. I be wuuru la ko itolu le ye a ke teŋ, ye a ke teŋ, ye a ke teŋ. Saayiŋ ali ŋa a jiibee President Barrow be muŋ ne ke la. Bari a ko saayiŋ ɲiŋ ne mu a la mansakundaa ti. Kunuŋ, kunuŋ, kunuŋ jee ko president be taama kaŋ. I ko fueloo maŋ soto. Yaa hadamadiŋo, dookuwo ɲanta ke la ɲaameŋ, niŋ i maŋ a ke wo ɲaama, wallahi i ka tara mess le kono. Niŋ i dunta ɲiŋ State House, i taata minister la officeoo kono, politicienoo dammaa interestta wo le la. I ye futa i ye a fo i ye ko, Latrikunda, haa, saayiŋ m be kutu kaŋ jee la le. Ŋa kaari soto le, kaari fanaŋ ye n promise le, kaari fanaŋ kunuŋ ŋa a la diyaamoo moyi le, i maŋ imaam kaari la diyaamoo moyi, i maŋ kaari fanaŋ na kumoo ko audio la moyi. Ali la dookuwo mu ɲiŋ bee le ti. I taata president's office. This is what they discuss. Barrow be sii la ɲaameŋ, Barrow be ke la ɲaameŋ, i be moolu soto la ɲaameŋ. This is their agenda, and this is the only agenda i ka meŋ diyaamu. Niŋ agenda fulanjaŋo be jee, itolu faŋolu la personal kodoolu, i be soto la ɲaameŋ na, kordaa kaari le be jana, i ko kaari ɲolu le ye jee talaa, bari dinkiraa kaari be jana, ali te jee ɲininkaa la, jumaa le taa mu jee ti. N na location kendoolu bee, i be a bee taa la i faŋo buloo kono. Bari bankoo duŋ, wo le mu ke maa, niŋ i maarii bata jaaka du feeneeriŋ jaŋ. M be i bee commission na le, m be a bee buusi la i bulu la. Niŋ Ala sonta. Teŋ doroŋ, ɲinnu la interest mu wo le ti. Bari muŋ ne ɲanta bankoo move ndi la, ɲinnu buka kacaa wo la. So niŋ atolu buka kacaa wo la, bankoo be move la ɲaadii le? Wo le ye a kenna i maŋ a je. Ali ye a yitandi duniyaa bee la ko atolu maŋ tara dookuu la State House. Ali la plane o faŋo maŋ fueloo soto. President Barrow be siiriŋ ne rek. Niŋ meŋ naata ye information o fo a ye, the moment i ka a ye ko ŋa Kombo South bee soto le, buloolu ye tee ɲoo buloo kono. Wo doo ye naa doroŋ, a ye kuma baa kiliŋ taa pam. A ye a fo Uncle Ousainou ye doroŋ, i bee ye kaaka ye buloo dii ɲoo la. Wo ye audio doo moyi, moo meŋ funtita, i ka a mira ko faakuŋo le tayita, wo a ye feŋ ne miŋ, a ye naa sii audio dadaa la. Meŋ ko fo a ye bula Alifaa ɲiŋ na, fo a konoo faa, wo a ye bula UDP nkoolu la. I ye audio play doroŋ, ali ye je le ali bula. These are the works ɲinnu be meŋ ke kaŋ. Wo le ye a tinna obviously, mennu ɲanta ke la, wolu te ke la. Because hani i la kordaa koto dookuwo, niŋ i maŋ a program, wallahi i ɲanta meŋ ke la, i te a ke la. Bari Gambia is a sad nation. Moo wo moo ndiŋ bii, i lafita kati la President Barrow la, i be finti la le foloo, i ye audio dadaa, i ye bula Ousainou Darboe la, i ye bula UDP la. Wo ye a je nte doolu be diyaamoo la, i ye naa n na page o to, i ye n naniri baabaa katawo ke jee tak. Haa, i si a je i buloo kosi i ye. Hee, bari kunuŋ i ye kuma fo ɲinnu ye. I dammaa le beteyaata ɲinnu la. Ɲiŋ maŋ ke banku dookuu ti de. Ɲiŋ maŋ ke banku dookuwo ti, Gambia is not going anywhere. Wo le ye a tinna ntolu doolu saayiŋ m be ke la ɲaadii le, n ka n niyo bee laawandi bankoo le kaŋ. Wo fanaŋ niŋ n taata jee, niŋ n naata, i ye lafiloo ke la problemoo ti. Bari m be wo side bula la le domandiŋ. M be observe kaŋ ne. Because n lafita le ko to have more evidence janniŋ m be diyaamu la wo la fannaa la. Because bankoo kaŋ jaŋ, luwaa te m bulu la meŋ ko moo maŋ ɲaŋ na taa la wandi bankoo kaŋ, i ye bagaasoolu saŋ jee. Luwaa meŋ be jee wo le mu ko bagaasoolu ɲiŋ i ɲanta i duwaaɲi la le. A banta. Bari ka a fo ko a maŋ ɲaŋ na ke la, it's a crime. Niŋ moo maŋ diyo fo a maŋ tooɲaa fo. Woto Aunty Fatou, niŋ i lafita reconciliationoo la, ali ŋa ɲoo la buuɲaa murundi ɲoo kaŋ. President Barrow ɲininkaa, muŋ ne ye a ke n na a niŋ a la IGP, i be Uncle Useni la security bondi la a bulu? For what reason? I ka security dii moolu la mennu ye a loŋ ko wolu maŋ fokol ke ɲiŋ bankoo ye, niŋ a maŋ ke ka n toora, ka n na feŋolu suuɲaa. Dindiŋ merentoolu mennu ye a loŋ ko kunuŋ, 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 kabiriŋ i be Yaya Jammeh nooma, i maŋ tara jee feŋ na fo kuruyaa dammaa. Wo le ye a tinna niŋ a ye doolu muta, nte Yaya Jammeh nene maŋ ke a la supporter ti, nene maŋ tara a la patiyo kono de. Bari a la kuu doolu bi jee, n niŋ a ka d'accord wo la le. Honestly, moo doolu bi jee, they don't deserve any good at all. Meŋ ka lafi ka bankoo tiɲaa, niŋ a maarii ɲanta tiɲaa la, a maarii ye tiɲaa. Meŋ ka lafi ka bankoo moolu faa, niŋ ate maarii ɲanta faa la, ali a faa. Moolu be i daa. Bari wo tilimbali kiliŋolu bii, wolu le ye fanke, wolu le mu VIP ti. I ka moolu la security liŋ ka meŋ joo n na naamu kodoo la, i ka wo cike, i ka wo dii wolu la, wolu ka wolu kanta. Alifaamu bo ko ɲiŋ, a ye ɲiŋ bankoo serve in and out. I ye a la security le taa, i ye a buusi a la. Aunty Fatou, ite ka taa sii ka a fo ko, maa ngi doxal pour ñu réconcilier, Yàlla moo ma yónni. Yeah, this is too sad. Actions speak louder than voice. Hadamadiŋo, niŋ i niŋ moo lafita beŋ na, i la actionoo, wo le gena kummaayaata i fo kumoo faŋo ti. Ɲiŋ nte niŋ ite be dulaa kiliŋ. Beŋo beŋ te kono. Hani a maŋ tara ite kono. Niŋ n niŋ i benta somandaa, ŋa i kontoŋ. Niŋ siidulaa kuwo le mu, n ko i ye ko siidulaa fele n ti, i fanaŋ ye sii. Niŋ domori kuwo le mu, n ko i ye ko ɲiŋ fele n ti, i fanaŋ ye buuɲaa dii a maariyo la. Wallahi, hani i la kuu kuruŋo be a kono, niŋ a meeta a faŋo ka a loŋ ne ko, ɲiŋ wo, ɲiŋ ye nte buuɲaa la de. Bari i ye malubaliyaa moo ma. I ka kuma kuruŋolu fo a ye, moolu ka a nani, moolu ka kuu kalantaŋolu bee fo a ye, i ka wo moolu cika, i ka i ke koo ti, i ka i bampu, i ka i ke bankoo dinkendoo ti. Ite ye a miira ko ite niŋ wo moolu be ke noo la kiliŋ ti le baŋ? Ɲiŋ bankoo ye tribal use le ka n divide. Doolu be jee, wolu faŋolu maŋ a loŋ ko muŋ ne ye a ke n na i ɲanta ka ɲaatonkoo support pour a ye continuer or a ye a bula. Moo doolu bi niŋ i ye, man Barrow laay farale di, parce que man moom, man duma soose, man duma farale UDP. Wo notion dunta moolu hakkiloo kono, i ka diyaamu wo ɲaama. Saayiŋ i ka Barrow farale meŋ kaŋ, you don't base it on anything. Bari n na customer doo bi jee, ŋa a la fanaŋ, a si ke noo looking, a ye sele ɲiŋ audio kaŋ. Wo time o niŋ n taata jee, a ka n batandi, a ka a fo n ɲe ko, ma ne, dem leen toog, dem leen toog, xanaa yéen da ngeen foog ne yéen a moom dëkk bi, nangam, nangam. Fo n ka kamfaa buloo kono la, bari bii, ate le ka a fo n ɲe, ma ne, xanaa yéen seen paa bi munta ñëw dimbale kii, dëkk baa ngee suux de, dëkk baa ngee. N ko a ye way, dëkk bi suux. N ko a ye ko lu tax muy suux? N ko a ye ko, ŋa a miira kunuŋ koo, kunuŋ koo, ate le ka a fo nte ye ko, ɲiŋ be tara la jaŋ ne fo sanji 15. N ko a ye ko saayiŋ n maŋ taa dulaa to foloo. Ite ka a fo ko dëkk baa ngee suux de. N ko a ye a maŋ suux foloo. Ali be a loŋ na le ko banku maroo mu londoo le ti, banku maroo mu kalamutoo le ti. Hadamadiŋo ka feŋo le kalamuta, i ye a dookuu. Because i ye a je hani ate ite la londoo maŋ futa jee. Bari niŋ i niŋ moolu mennu be dookuwo la, ite faŋo la, ite kalamutata. Wallahi, i be a loŋ na le i be wolu use la ɲaameŋ na pour ka bankoo ɲiŋ samba ɲaato. Bari moo mundiŋ, niŋ ite siita, ite ko haa, kaari lafita n na palaasoo la. I niŋ mennu be siiriŋ, i ye a miira ko wolu maŋ lafi i la palaasoo la. Ŋa taa doroŋ, kumoo be koyi la le. Kuulu be kullu kullu kaŋ wolu to. I be a loŋ na ko wolu le tambita ite faŋo ye meŋ miira. Yes. Duniyaa le be teŋ. Bari ɲiŋ banku n te a dadaa noo la, niŋ a ye a tara ko, n maŋ wo kuwolu bondi n sondomoo kono ko, kaari maŋ ɲaŋ na ke la teŋ because of kaari mu ɲiŋ sii kaari le ti. Hani. President Barrow ye a declare jaŋ ko ate mu Mandinkoolu le ti, moolu bee ɲaato. Bari a la wo Mandinkayaa maŋ a ke na ko, ntolu ɲanta ka a faasaa wo la. Hani. President Barrow, m bee ye a loŋ ne ko a bota UDP le. Bari a la wo UDP kaŋ diyaa maŋ ɲaŋ na ke na ŋa a faasaa feŋ kaŋ meŋ maŋ ke siloo ti. Niŋ ŋa wo ke, i si a loŋ ko ntolu ka patiyo le faasaa aniŋ mu individual o, m buka bankoo faasaa. Bari ka a yitandi ko moo mundiŋ, i keta pati diŋo ti, i maŋ ke pati diŋo ti wo, i keta sii kaari ti, i maŋ ke sii kaari ti, i la support be base la on i ye dookuwo meŋ ke banku diŋolu ye. I be dookuwo meŋ ke kaŋ banku diŋolu ye, i la support be base la wo le kaŋ. I ye kuwo meŋ ke, aniŋ i ka kuwo meŋ fo, i ka taamandiroo ke ɲaameŋ na, i la support ɲanta base la wo le kaŋ. It doesn't matter fo i kontoŋ mu Kijera ti, fo i bota Wuli le, fo i bota anywhere. N lafita Wuli diŋolu la, Wuli diŋolu mennu ye a loŋ ko i ye i la bankoo kanu komi Wali Junior ɲolu siifaalu. Wala Wuli dinkayaa, m buka proud wo la. People like Karim Touré wolu. M be lafi la a ye ke Wuli diŋo ti le. Because a ye bankoo kanu ɲaameŋ, aniŋ a ka dookuwo meŋ ke bankoo ye. M be lafi la wo le la de. Aniŋ doolu niŋ doolu niŋ doolu fanaŋ. Bari ka a fo ko i bota Wuli, m bota Wuli, niŋ a tara ko i maŋ tara feŋ na muŋ ye a loŋ ko a mu bankoo la interest ti, m maŋ taa sisi konkondi la kuwo la. So ɲaatonkayaa ɲiŋ fanaŋ mu wo le ti. President Barrow, ka a fo komiŋ ko a mu Mandinkoo ti, Mandinkoolu maŋ ɲaŋ na a faasaa la, niŋ a tara ko a be bankoo mara kaŋ ɲaameŋ na, a maŋ ke siloo ti. Niŋ a mu Fuloo ti, Fuloolu maŋ ɲaŋ na a faasaa la ko, because a Fuloo le ti, a be bankoo mara kaŋ ɲaameŋ na, a maŋ ke siloo ti. Bankoo felente, a bee muruta ko bankoo, n na OIC projectoolu be ɲaadii le? Siloo ɲiŋ kabiriŋ ko president ka naa jee, i ye siloo bee kuputi, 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 kuputi. Saayiŋ i tampita Paradise la le, saayiŋ i be mintoo le. Saayiŋ wo ŋa a be fo i futata Sukuta Johnson le baŋ, fo i be Zion le baŋ, m maŋ a loŋ. Bari bankoo bee kuputi kuputita. 6 months to 2022. 20 siloolu mennu ɲanta dookuu la. M maŋ a loŋ fo sila doolu be dookuu kaŋ ne, bari ɲiŋ main highway, i ye a bee kuputi kuputi ne de. I be taa la, i be naa la. Dookuwo ɲiŋ niŋ a be baŋ na on time, i si a loŋ a te beteyaa la. Bari niŋ a be beteyaa la, a te baŋ na on time. Because hani saayiŋ from airport, Paradise to, hani saayiŋ m maŋ dinkiraa je daameŋ ye a loŋ ko i ko sila wo, this is ready for use. N ko, diyaamoo buka bankoo samba, niŋ sisi konkoŋo buka bankoo samba, bankoo ka dookuu le. Niŋ bankoo maŋ dookuu, banku diŋolu bee le ka tara tooroo kono. Bii a felente, motoolu, jee, niŋ samaa ye a la force jee ke ɲaameŋ na, niŋ i ye ɲiŋ siloo je. Sako niŋ samaa ye three, four times ke. M baadiŋolu, ntolu be ke la ɲaameŋ na. Mennu ka taa dookuwo la, janniŋ wolu be futa la Banjul foloo dookuwo la. Wo be a tara la bituŋ tiloo boyita. Niŋ i siita i be hawujiriŋ koteke, batu ŋa taa suŋ yoŋ be Bahutu. Muŋ ne be dookuu la office kono? Moolu niŋ boroo be taa la, moolu niŋ boroo be naa la. Feŋ ne buka dookuu ɲiŋ bankoo kaŋ. Tuŋ baadiŋolu, ka ali bula jaŋ. Ka ali bee tentu, ka ali jayi. N te ke noo la kiliŋ ti, niŋ moo doolu ko i be bankoo tiɲaa la, moo doolu be looriŋ puru ka ɲiŋ bankoo dadaa, moo doolu be looriŋ puru ka ɲiŋ bankoo tiɲaa. N te kambeŋ noo la wo kaŋ de. N te kambeŋ noo la wo kaŋ de, fereŋ, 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 fereŋ. Aunty Fatou, niŋ i lafita taa jee koteke a ye palaasoo dii i la, i ye ntolu niŋ n na baabaa bula. It is Gambia we are interested. Nene te bataa la meŋ tambita, wo le siyaata meŋ tuta kooma. Aduŋ koleyaa meŋ tambita fanaŋ, n jikita ko wo te muru la naŋ jaŋ koteke ɲiŋ bankoo kaŋ. Because ŋa wo kuwo kele le, wo kuwo sabatita le. Wo le ye a ke ntolu bee be siiriŋ jaŋ, m be diyaamu la. Aduŋ m be continue la le ka wo loodulaalu taa, loodulaalu mennu ye a loŋ ko a te n murundi noo la back to old days. Ka ali tentu baake, ka ali jayi, Seeni Faati Moses. Ali bee ye a baraka, n faŋo la, n faŋo maarigi kee meŋ keta Sambu Jaŋ Jawne ti, Jawne Karaŋ ŋeeji jande, m be i bee kontoŋ na. N ko m be n na Wullinkoolu kontoŋ na, team Afaŋ Baaba Saho, ŋa ali bee kontoŋ, Fa Kalina Sow, n na ciyamaanoolu, ka ali bee kontoŋ, Kemo Ture wolu, ŋa ali bee kontoŋ, n na diaspora jata baali, Seku Baro, i niŋ i la executiveolu, ŋa ali bee kontoŋ. Yamo, ŋa i fanaŋ kontoŋ France, n na musu jata baa. Mamadu Ba, a ko don't forget about the fish. N doo be diyaamu noo la bii. I will come back next week again puru ka diyaamu wo la. I thank you all, Toma. Ala baraka baake. Ramatulaay Fadera, ka ali bee tentu. Modu Manka, this is rainy season will be tough in the Gambia because there's too much mess in the country. Honestly, Modu, that is very right. I ye a loŋ normally faŋo, bankoo niŋ samaa be keriŋ koleyaalu ka soto le, because moolu, surtout santoo to, i la sene feŋolu mennu ye a loŋ ko i ye sene seruŋ, i ka taa le fo i ye baŋ. Bari bituŋ ɲinaŋ, jiki la tee faŋo warata baake le, because jabandoo te senelaalu buloo kono le. Ŋa Minister of Agriculture muŋ soto, a niŋ kuyaa warata. Niŋ i ye a je President Barrow, nte niŋ a buka d'accord noo. These are some of the reasons. A ye politikoo le taa, a ye a sawundi a faŋo ti. Feŋ feŋ diyaata feeboo politikoo kono. Bari a maŋ a loŋ ko kuu doolu bi jee, wolu be a damage la, ka ɲiŋ ke Minister of Agriculture ti. Demba Sabally ke Minister of Agriculture ti. A maŋ based on anything, niŋ a maŋ ke politikoo ti. Aduŋ politikoo ɲiŋ wo te agriculture dookuu la. Nte be balafaariŋ na bankoo moolu ye baake le, surtout n baadiŋolu minnu ye a loŋ ko i be santoo to. A ko balafaa warata, Sekou, the program is very important. Thank you. Chairman Lai, Chairman Lai, thank you very much. Ŋa ali fanalu bee tentu, ali ka ali la haajoolu mennu bula bankoo la kuwo kaŋ, ka naa ŋa kacaa bankoo la kuwo la, ka ali tentu, ka ali jayi, ali la lamoyi kuu ɲimmaa la, Ala mantiloo, kayiroo siyaa.